Заходзьце, госці даражэнькія! Валачобнікі валачыліся, у веснавой вадзе замачыліся. Замачыліся, не сушыліся, у вашу хату прыйшлі, заваліліся. Як нам рады, запрашайце, песні слухаць, пачынайце. Рады, рады, запрашаем, пачынайце, будзем песні спяваць. Добры вечар, нам хата, конечно, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Просім адчыніць нам, конечно, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Просім паслухаць нашу навіну, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Што гадзіна, то і навіна, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Выйдзі, выйдзі, паненка, на ганак, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Вынесь, вынесь нам падарак, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Як на паліцы, пашлі ў даніцы, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Два дзясяткі палажыце, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Калбасою абмажыце, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Слаўна, слаўна, пані гаспадыня. Чым жа яна вельмі слаўна? А тым і слаўна, што не скупа, добры нораў мае. Вынесь, пані, нам яечак. Ой, яечак ды цэлы карабечак. Мы ж тыя яйкі самі пералічым, шчасця назычым, другім годам злічым. Дзякуй, мае даражэнькія, за добрыя словы. Да дазволь, гаспадынька, яшчэ слова казаць. Дазваляю, кажыце. А ці можна у вас, даражэнькае, велікоднае яечка пакатаць? А як жа, катайце, катайце. Вось вам гоначка, а вось яечка. Каціся, яечка, з цёплага ўзгорачку, холад прагані, зямлю абудзі. Каціся, яечка, на ясную вясну, на цёплае лецейка. Каціся, яечка, на шчасце, на раду, да ўсім на здароўечка. Каб у вас урадзіліся памідоры, агурочкі і самі жылі, як галубочкі. Хрыстос васкрэс! Ваісціну васкрэс! Хрыстос васкрэс! Ваісціну васкрэс! Хрыстос васкрэс! Ваісціну васкрэс! А зараз, мае даражэнькія, перад тым, як пераступіць праз парог, прыміце ад мяне пірог. Вось! А вось, каб у вашым кошычку не трэска, прыміце мяска ды каўбаску. Ну і зусім, пакаб было у вас пад вузялок, прыміце вось гэтых яечак у ваш кошычак. Дзякуй, наша шчодрая гаспадынька, за падарункі. За ласку, за дабрыню. Бывай, нас другім годам чакай. Дзякуй, даражэнькія, што ў нашай хаце пабывалі, з Вялікаднем нас павіншавалі. А зараз бывайце!